de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy les vengo con un video de Subway Surf, el nuevo navideño. Y bueno, nos vemos allá. Bueno, yo pausé el video para ponerme los audífonos. Bueno, como les decía, es el Subway Surf navideño, el cual tiene nuevos personajes. Podemos ver que está cargando. Ahorita nada más les voy a mostrar los personajes. Esperemos que cargue. Podemos ver ahí la vista navideña, como el cambio también puede ser en Halloween, etcétera. Les veremos un poquito. Bueno, empecemos. Como podemos ver, el policía ya no tiene el traje normal de él, sino de Papá Noel o Santa Claus, como ustedes lo quieran llamar. Es muy diferente porque estamos en Navidad. Y en Halloween también cambia mucho todo el tema de los gráficos. El perrito es de esqueleto, el otro es como Frankenstein, algo así. Eso va cambiando, depende de las épocas. Ahorita, después de que nos choquemos o algo, les muestro los nuevos personajes que hay. Cogemos la U para completar el nombre. Rudy. Bueno, ahora sí yo les muestro, esto es publicidad, yo les muestro los personajes nuevos. Como ven, también las patinetas son nuevas. Vamos a ver. Este es un personaje nuevo, se llama Buddy. Este también es nuevo y se llama Nikolai. Bueno, vamos a ver que no haya. A esta me parece que también es nuevo, porque en los anteriores Subway estas uno se la tenía que desbloquear y no comprar. A ver si hay más nuevos. Yo creo que ya no hay más nuevos. No. Ahí están. De pronto aquí hay más nuevos. No. Bueno, a mí me gusta esta, que es la negra, la cual no vale nada de ella. Vamos a comprárnosla. Bueno, porque digo comprárnosla si ni siquiera vale nada. Bueno, sigamos. Bueno, como podemos ver, me parece sospechoso porque yo tengo un hermano que también juega Subway y él instaló este primero que yo, y él me ha mostrado que este Subway navideño, yo creo que vino un poco pirata, porque cuando yo volteo también
Por ejemplo, acá podemos ver que yo traté de saltar, pero no me saltó. Entonces no sé si será un poco pirata o algo así, pero bueno, sigamos. Eso después lo pongo en los comentarios del juego. A ver si de pronto me responde alguien. Para los que no saben para qué sirven estos zapatos, es para saltar más alto. Y lo mejor de esto es cuando uno salta más alto de las monedas, igual las puede coger como flotan, como si el zapato tuviera un imán, algo así. Para eso sirven los zapatos. Aquí sería buena idea que nos encontráramos un imán, nos pudiéramos coger toda esta fortuna. Bueno, gente, sigamos. Ahorita que acabe de grabar el video. Qué bonito. Ahora que acabe de grabar el video, de pronto les comento, de pronto no sé, a cualquier video les vengo con un tutorial de cómo hackear este jueguito que se llama Subway. Les vengo de pronto en un video si me da, no sé. Coño. Les vengo con un video de cómo hackearlo. No sé, pero a mí me gusta es hackearlo del todo, o sea, no hackear las monedas solas y ya, sino que también las llaves. Tener así fortuna sería muy bueno. Estar con toda esa fortuna, ¿no? Pero si me da, no sé, de pronto les vengo con un video de ese tutorial. No sé, y la verdad que no sé si dará el hack. Aunque este juego sea muy nuevo y todo, no sé, pero a mí me parece que es un poco pirata. No sé, la verdad. Como podemos ver el truquito que ahorita les había dicho de los zapatos, uno salta y las monedas se vienen como si uno tuviera un imán. Oh, nos acabamos de coger un imán en el... ¿Qué carajo? Bueno, yo creo que ya terminemos el juego aquí y el video. Abramos esta caja y terminamos. Entonces hemos ganado 1000 monedas. Gente, espero que el video les haya gustado. No olviden suscribirse, darle like a mis videos, comentar todo lo que ustedes quieran. Bueno, chaito.